MOS pen kidang tara langsung ke P8 kedam atowar pi ong gari motor kacele unit je angring theong. Karbelo Thomas Council kapalo agriculture asai kam aru ari matum cingrum perpen ningkan isse kapan anisan curapet amai kami. Cintong MSC constituency kapalo dihun lapenda arlong lang dotak 9.5 km PMG SY atau waralo. CYDC lapenda KSA rotum kahumridam. Dibu tahun komite kapalo ward number 9 angkak towar kahino ajok ihum tata mobile lagari kacing thang. Tara langsung Karbiu Festival kita matwar ke pamajia panpura festival aprang bangsa tuar selam copen pining barla porhut inhan langbung tuar pensirata tum kaceleng nang jasmet dipu manjalong kacetok dum tara langsung tuar dan pria gari kaceleng unjike aphelamlo bait lapen keng pen kedam jia phananta dongbong athayabe athe inhan langbung sidohet la sojok pini ihum cekar thang atrak adimalong amatsi janglut lasi bangsa tuar along nonangko along lapente rebis toxikimi kali pulote nona ceklo jonjonia pilote gari motor munit anta celengun elupusi kaceleng arara tumpen ninjerinti news desk report news 24 Karbiang Law. East Karbiang Long lapen West Karbiang Long angkang agriculture asai kam arwari matum kedo an officer pendang long arum kedo asai khiatum kedo an cingrum si pini dipu farmer growth center udutram hel along ok an kecho mate pupo chokomar angbong pen kacepat cini lapen desai kam akam ke claim kedam ke messenger pan bidi sore lapente kacethan cimum ajai mek dengpon bangsa mailong ADA Hills Ramsing Hanse DAO Ritik Kemprai SDAO Munu Sangma DO Susil Kumar Tiwari AD Horticulture Rajan Phangcho atum pen pena ana saikia sai prutum chetong dun si bangsolong RDP dun Dipu Town Ward number 9 angkang JNV adung kedo sangkurang long along tara langsung ke PHMOS pen kaselam atwar kimi kacetok dun along e phongwet arwe ke jang pen Tata Mobile attract jang lutse agari chitudrut Bangsorong DTC kilik apong tinta halada karata tumpen vote jogdun lapen laso kilik aprang kithurdun abang phuatum sitame towar ke selam jiaphan lamchak pitekang pinpur perminon BJP sarkar Karbiang Long autonomous council along kami long lote rongatok anu an sitame towar lang me dolong haihui anta pali et pupu Chief Minister Sarbananda Sonowaal CM Tuliram Ronghangatum rat pia mailong lamchak pitekang Sita non tahun kumti angkang along amat si stai ke dengpon abe puke dak pensi thek daglo athe towar le hinolote ajat asaya muanta ketikuk saide lu puke sopta chini mate maduta chini pon non barla por arwe ke jang be rajoine o somaratum school kidun ke bang akisung thepiglo pu maduta chini pame news desk report news 24 Karbiang Long. Cintong MSC constituency kapalo dihun lapen arlong lang doada 9.5 km PMG SY atwar kasalam pondom along ni final cap arni CYDC lapen cintong KSA aro atum cingrum si sai ke klem atuma pan aning pat hedam asai dei cintong pen berta pangda pon hemari ronghar news 24 Karbiang Long.